야이프레 야이프레 ngasi hojik hojik Malapham Palsa kumsing lising ahumga samri kungani thoi thana yagogi ingen thagi taragani thoni panba ahanba singai hulakpagi matamgi manung yagogi sagonje numitki ahanba singai hulakpagi matamgi manung asida yagogi kuman yening biba yakna asigumlaba agogi lamit tumitki yagogi lamgi maming thongiba khotkiba matang asi agogi marik sumna maka chatar poina ay hajarage agogi hojik somda santhong mai kairomda leriba khopum hariba agogi singleiba aina khangnariba khopum hane khangnarisi karamba matamdagi khopum thongibage karamring thogi matamda karamai tongdana khopum thongibage haibagi matang ji ai marik chumna haijarage masi yamna ju ji yam luna khanariba khopum mairiba posi masi masi matang ji haijarage masi nanong agoi kanglai paki ning tho oina palamba adungai Malapham Palsa kumsing lising amaga samri kunthraga mathoida ning tho oina palamba sokta kunthraum doida ning tho oina palamba ogi nongdalaren pakhang baina khangnaba adugumba mati mai leraba ning tho osina kalai pakta ningthau oina palingai matam masi haribu nongdalaren pakhang bosi jek salai ter ki manungda mangang jek salai ni maji masiniko ana mati mai leraba ana namun taibung purumukki makok pureren oiraba ipu otoba pakhang bagi sawon mari suba aroiba sawon da oiba adugumba mati mai leraba nongdalen pakhang bajina agogi mite lepak kalai paki ning thaoina palingai matamda Malapham Palsa kumsing lising amaga samri kunthraga mathoi so kunthraum doida ning thaoina palingai matamda ngasidagi sahi lising amaga samapan mawdraga mathoi sugraba warini masi yam luraba yam ligraba warini ko masi khopum tonbagi matang je hajarage aduna hajik ariba lon anobo lon haibagi matangda ahanbada ariba londagi anobo lon lakpanina ariba londagi ana hajarage takut takai yang khopum sing mangan o kobadi kadau nongino la nong heingeida nayu tubi joy nongta lairen pakhang bana senem sing sewang khabi hairang waisat hongai loktu singsem bana singlen mamai kakna semba sing khumtu sing sa bana thaudu nungkup khunna saba sing laloi sanadana takut takai yangbu ngairoi nana panam hengmai kangaida tara masak khakpu loipi sayai no yauna pa sinpi khanik na ba singna sayai mikongna sinpi teng thana na sakpudi pum o kowe masiniko saraba budi khau o kowe singlen palang la awang babung sung pum o kowe adu nong kibu khopum khulel lei o tongna kowe haidabra siniko masi kamai tongna khopum kobrino herji masiniko lon aribada masajida agoigi hariba khopum maina khangnariba singleiba asida masajida lerami baji agoigi kopui niko agoigi kopui lerami
hajik adum maju dum levam thokpani agoi kabui lei kabui chimi agoi chanau jing lei ana soida amuk hajarake mangan matik thoidokpa serem sing semlam ba sing hairang waisat hongai haipu thuna chatpada lalui lanmi tengon panam tumba nyatpham chathokpa koithokpa hengmai kangai da mathoi kabana ngairoina na loina na siniko lon ari baije ana arigi masi awagi lon ana wada mu hajarage takut takayang khopum singbu matik mangan sauba kaukhibagi karigino thaina nabudau nongda laren pakhang bana mangang gek salai da oiba nongda laren pakhang ba asina hana semba singni haibadi yamna masi nongda laren pakhang basina awagi kaulegi ni thone palegi matanda madi yamna lengalon phaba nipani na sing adik maning thok yamna matimai leiba lengalon phaba nipani adana masina majina hariba singji semtok semjin sem saba singje khar kaktana kotran sem saba yamna mong phajabagi mong de semtok bhaitar chatu sinji yanabagi gogi kundali taba do wama manwaina bagi semba masini ko aduna mana sida thaina nabudau nongda len pakhang bana hana semba singni hejitu mani hana sing지다 시험보 곧버슨 사바 싱제 거기 번나버기 몽 생것 파이터래 지니고 마디 암나 디군바 랭아론 바버린 더니 아나 셰왕 마이비나 하이 부드나 set바 마담다 제 loktu sing siembana singmai huitharak babu kaktuna siemki tu lokkaji kathataga nanna semtok paitare ana khumtu sing sabana mathau leiraba nukup khunna sing asibu saki to ana singji yam phajana sekot sagatna agoina line budi hana semame ade de nongdala bakang busina magi manai masan anga mathau ge khot yaure rega mai wi ge yaure rega masida singji laitin khoromdana phajana agogi singji sum mi tabu khop leibu nuaina ba sum yagogi yai phoron sembai tare chinigo ana saki matik leiraba sing asida haiba singje koi matik lehne kangai sing asida laloi sanadana takut takayang loina duna harau mathoi kana miam chak khangki masaida semba saba masaida koigi leiriba mi angam mathaugi ning thogi koigi chingtam punumki ning thau werinira haiba nongda len pakhang baije 미게 어느 저기다 마나 마시다 마나이 마선 마얌 딩가 마시다 셈 사바 도무 담지다 미암 불목싱지 타복 수보다 거기 마시 와람이나 마시기다 먹다 싹 강바이다 거기 싹 저걸 비전하고 신바 마시니고 누민 아두기 아하우바 싹 젠상싱 사야이 쿤다 사야이 쿤 아들 따르버 쿤지 사야이 쿤라네 강래요 사야이 쿤다 sayai amasung sinpi nupi singna sinpi nupi haibadi madad tariba sinpi nupi singji masi agogi kawi sinau singniko kawi jingna yana tai hariba agoi kopum singji da tariji madalleri je sinpi nupi singji agogi kawi gi sinau sing nupi singna puraktuna miyam bije siniko masi de mi ma purmok singji 또 싱이 더미 마음이 제 비접하이다래 사야이 아마숭 신피기 론다 하리버 마데이다 तारिबा अखोगी खुनजिगी ममिसे सयाय अमसुम सिनपियाने खंगनेब खुनजगताई अदु कबैनी मथम तारिजे अना मोखोगी लोनदा साकपु पुम ओ कवे साकसि पुम ओ हाना कवे अरुगा साक साबपुना खौ ओ कवी सिने साकपुना पुमो कवी साक साबपुना खौ ओ कवी सिंग अवांग बबुसु पुम ओ कवी मरम अदुगिबु खौपुम खुलेल लै कौकियल अना मासे अखोगी खौपुम खुलेल लै हाने खंगने सिनिको अना
ana hajik khopum khothon gibagi matang je masini ana haiba akoi ye hajik khopum mana mayamna ngangnari je siniko aruga hajik mayamna akoi gi mayam punamongna khopum mana masi mati khangale ngaupum man amale madugi wari wakhong duna mu karomda kamangwai tawmu leiba ko adugi matang duna matanggi matungi duna matang sawa matam amada aina madugi mari wari wakhong do koi hajarake masine yaifure